mwktwng. Hao ta kwlai si thwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng si thwng, chini bubagrani mwktwng. Hao ta kwlai si thwng, chini bubagrani imang. Tini mwkhang wng si thwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Greater Tipraland maronai, maronai, maronai. Ayuk khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Ayuk khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Tiprasa ayuk lokthwng, ayuk lokthwng, ayuk lokthwng. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Chini mathaino maronai, maronai, maronai. Ayuk khe chuba cholenai, cholenai, cholenai. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal rok lachina rwngya de nirok. Je dophani dalal rok wansukna rwngya de nirok. Je dophani dalal. Chini takhuk Rajeshwar Debbarma, jemon bini mung Rajeshwar, emon kok bono aswkno sorgo puri kok saha, joto chini takhuk puri khum khamo, dukhe soknai ang. Ate chini political district ni president, muhapu impossible hinmani kroi, maya hinma jinis ta kroi. Chwng joto thanai khe asta asta ma sao. Sorgo sakani athuk rwbo je chini obo tiyari mera phikni phaimani chwng thangma sing khe. Chini Maharaj Pradyot Kishore chaya huwai bini nije sori chaya tei phano jotono thangma ni sama bai regional party thangma ni sama bai tini o. Chini brom na Rajeshwar ex MLA bo ekjon tini Congress ni president ka MLA wngwi bachajak. Tini bombo thangani mari phaya. Tamo pano brono hambai mario. Miya wano chini Mebar Kumar Montri sir Jantar Mantar bachai kok samo no joto khna bung maisa bini khwaini borok phone khe bono sao, bono kalaio sir chini omte omte no Tiprasa rok biskango dong songma no hwnwi bono kiri se tene tene kiri mono kiriya khe lachi mono lachiya khe hokoi mono hokoiya hiye tene tini dorkar khe ma tongmale nini tini CPM tongnai ni Tiprasa rok borok khan bai se BJP khe tongnai bana bono se ma sam se omo pano tini. Ai MP Patal Kanya, bini dol ni bak pana bo joto thango. Phaidi chwng pala khe se tini chwng bai chwng choba khe nangni ma samse. Tini o niyok no bole vote riwi ya. Tiprasa rok chwngno vote riya, aphuru ta seat ADC o power twi male. Greater Tripura twi di, chini thinani problem solution khe twi di, chwngno khati vote riya amse chwng ma sao. Ma panda o takhurang khoro. Ani takhurang tini tongnai, ani Ratan Dada Malbasa, Maharaj bai 110% doli ni sile risk ya mon jaga o. Ani takhuk tini jota Jamatia hiya, Reang hiya, Chakma hiya, joto Muslim hiya, chubama bai. Tini 110% risk mo jaga o chwng 1100 votes bai chwng paio. Mo panda o, ani constituency no panda o, mo panda o, 25 number no. Ang bai thani proud feel khe o, mo panda o. Chwng mo dikhe no, thangma khe teibo chwng bwskango choba khenai. Impossible 110% risk no chwng paio tini hwnkhe, mo bai chwng Greater Tipraland maya no chwng joto thangma hwnkhe. Hwnkhe takhurang khurang khe bang bang lariya. Noni wngkha phiya ta tongdi, madam le ano phone phiya, ta list manai. Ha saka ta phone bai group keha to tongo se. Bangma state samyo mami ke, ang stamp sao. State no, ta sudi, mai ma jinis ta sudi. Mai mani ba panda no sai khe mayo, mo ba panda no, bro tini constitution soi ma tini 2 by 3 dara o, no sai khe mai nai hiye mo panda o. Ta phone bro asa ri chuo. No wngkha bilai sa ye, nono BJP bo sanai maya, nono lama sok cho se, state government no rang riya. Bini boni boni broni bru stamnai, general stamnai, broni bru stamnai, general stamnai. Bono chung. Chini ma pha takhuk bukhuk jara tini Delhi obhijan khalai tongnai rok. Boksi jodi chini 19 ta jati dophani bagwi mai no sacrifice khlaiwi, twi no sacrifice khlai jodi Delhi obhijan khalai ma hwnlai. Tini Bonkol amchaini bororok ma pha takhuk bukhuk tongnairok, tamani chwngbo tini iro phaiwi chwng tini bazar soba khlai maya. Obviously chwng khlainai nangnai, obviously chwng nai tongo. Tamani hwnalai chwng dirgo 70-72 bosor chwng borok bai satok pitok khlai jagwi, chwng tabok chini ostitto no larwkni bagwi, chini manthai no chwng manani bagwi chwng tini jora tabukbo Delhi dwrwi chwng chirik lai tongo. Jara tini dirgo 25 bosor, jara dirgo 72 bosor tini Tripura rajyo no sason khlai thanai rok, borokno chwng proshno khlainai, nijeni abegno kosa wansoi naidi. Nok jodi Tiprasano etoi hamjago, nok jodi Tiprasano etoi chajago hwnlai, tini 19 ta jati dopha nijer ostitto ni bagwi, nijeni manthaino manani bagwi, tini tamani bagwi Delhi dwrwi thangwi khorang bahama tisalai. Jara tini 19 ta jati dophano hamjaknai, borok to kuno dino chini dophani bai kuno dino korok saya. Sudu bo somoi somoi lai tama khlai, chini borokno sudu vote ni bai bok chini vote biphaiya. Ang nongno sani musugo, mano pharok takhuk bukhuk rok, i Tripura rajyo dwrwi chini bukhung bara rokni bai nyay bichar kwrwi. Tamani hwnalai thanai 14 tarik, kaisa chini bukhuk Oloni Suki Jamatia, tini 19 tarik o, tini Raj Mela ni phirok phuo nijeni bwsai logi tongwi tongtwtwi twi tini buini dophani borok rok bai tini gang rape khlai jago. Tini jara 19 ta jati dophano hamjaknai, ki CPM bolo, ki Congress bolo, ki BJP bolo, আপনারা যদি এতই দরদি থাকে জনজাতিদের জন্য, কই আপনারা তো কেউ আওয়াজ তোলেননি। আজকে অলনি সুখী জমাতিয়াকে ওনার স্বামীর উপস্থিতিতে আজকে গ্যাং রেপ করা হয়েছিল। আপনারা তো কই কেউ আওয়াজ তোলেনি। আপনারা যদি এতই জনজাতিদের জন্য দরদি থাকে, আপনারা মাঠে নামুন, মাঠে নামা আওয়াজ করুন জনজাতিদের জন্য। এদিক দিয়ে তো আপনারা চুপ। Bo korok si tisiya, khorang si tisiya, keha bo chini borokni bagwi lai. Ajke jara BJP khalainai, tini jara CPM khalainai, chwng bongno proshno khalainai. Tini jodi ADC do, tini i ADC o jodi BJP sorkar tonghalai, ani nini ma pha takhuk bukhukni rescue suru rahamung. Tini ei Tripura rajyo doro koyekdin age o jokhon tini Pourosabha nirbachon wngha, tokhon BJP rok bo tama khlai tini vote laha, nong nichoi obogoto tongo. CPM jemon batpar, jemon gundami, same.